visoko. Ovo što se vidi, ovo malo naselje, to je Vukanac. Blitsko jezero je, Bohinjsko jezero je najveće slovensko jezero. Cijelo ovo područje je nacionalni park Triglav. Visinska razlika između donje i gornje postaje oko 950 metara. Sama gornja postaja je na 1350 metara. Od te postaje idu vučnice po skijaškim stazama do 1800 metara nadmorske visine.